116 جلدة 95 جلدن حضرت عمر فاروق رضي الله عنه نن زندكيتن اكلنج قسمت الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين محترم مسلمان نغلم الحمد لله الله تعالى نن إحساني بهترين يرد مبارك يرد أتيس أمید که الله تبارک و تعالی به جنت دادش فرم بیرون داشتن یشورتن. به دنیا نعمه گیت ملی عربی. به دنیا یودنگه گلم گلم در. جفات کوب بالب آخر دلم در. هر نهچی یاشتن آخر ölüm در. امانت جان تنه میهمان. روزی که به دنیا آمدی اوریان آدم شد دنیا گلن نه. یالانش دنیا گلیه. همه جمع شیده. روزی که به دنیا آمدی اوریان جمعی به تو خندان بودند و تو گریان آدم گریان نه اغلاق کردی اینه تامل دوان قرداشتامون شلون خوش میشتکلی اول زمود والی همون قاریه درد من پلانه درد دکتره درد من مر امید بلن خوش شد ترلا شلون روزی که به دنیا آمدی اوریان جمعی به تو خندان بودند و تو گریان کاری بکنی دوست که وقت رفتن جمعی به تو گریان باشند و تو خندان اصل مقصد شو گلی مزه اغلاق کردی بی اختیار اغلاق کردی گیده مزه یعنی گلی کت مکتب اوید اختیار نبودن پیغمبر خدا علیه السلام شنی اوید مبارک حدیث نیت یا ما من کم من احد الا و له منزلان سیدن هیچ بیرین دیوک مگر سید چین اللہ تعالی اکدان اوی تیارلا قویب ترد منزلون فی الجنة و منزلون فی النار بروی با جنت ده بروی با جهنم ده الله تبدي اكيدان اوت يارلا قويبتر حيتنا يرتك اد اختيارمو بدن girecek اد عملمو بدن عملمو بدن girecek yani inna hadaynahu as-sabil wa hadaynahu an-najdayn Allah bize iki yol verdik diye Huda bilen peygamberin yolu nefs bilen şeytanın yolu hom haytından gitsen gidamalı yani bizim ö türkmen düşünmüzde bir zat bizim çonkumuna kaçılsız onun şu teori gen oraya aslan kabile tahammül de bile o döneme دینیب آلپاریان یالوندا کپ چکمری ترکمن بولجک باخته بودی، بارمک چون مدل ماری بولجک باخته بودی. جامعه‌دن بنویی ترت بول مل دوستیارلان عرضن ترکمن ملت بولجک باخته بودن غیر قابل تحمل بولغلی. حال اینکه شیله بول مقلق دین اوردا بر آتی بوده، بهتر آتی بوده دیگر. صحابه‌لشون قرآن چنینن. شون آتیل اونو چنپ ترله، هیچ وقت شکایت دیت نمی تره، بول ملادن آنچه دیت ترله دار. وقتی که حضرت لقمان علیه السلام از یمن قیازق اغل نایت یا، که اغل زم یا بنی یا اقیم الصلاه، ای اغل زم نماد قوطورت نیر نیتر، نماد زمات بر نقیم بود. نماد دغدغه خیزق بدن، الله تردن توگا پانت ما وسق. اگر زانن تا کیفین کوکو زماته گم بدن یار می‌آیم توقف نیست. اصلا توقف نیست. هم برادر مأزور بودن یا تکال بودن. میرید بودن گلپ می‌دهند. هایدر آذر دیده. قاتی یعنی یادت را قاتی پالسک می‌شدی. خلاصا یا الله می‌شدیم. یکی می‌آبدند. آذر بودن. آن ایدوکیدن بر توقف با. می‌چیده گل می‌دهند. زانن تا کیفین کوک بولب گل می‌دهند. شوند توقف نیست. مسلمان دوم. 27 درجه توقف. زانن تا ولک گل می‌کند. می‌چیده شوند توقف با. بدون عذر قائل مخلوقت ایدوکی مخلوقت مسلمان دوستان توقفی. وقتی بدون قدر ترکمن ایلم دستی دین ورد قین صلح چک می‌ری، کفشت می‌ری، گرنشت می‌ری، بی بده چندروله ناتیه بی. بده اول عمر تای اغلان دنیا گر بده، ای اغلب بیشتر نماد خویتام بودار، غنیمت بوده بودار. بهتر قطعی بر ملادر من. حال خوره بول بر ملادر دیپ بده شون چندروله ترله، او ده بدون سنکمی دو ارناغلی، این سن قبالان نگر این بر بودن آل واله هر کم برداشت دیپ تو سیم بر یاد حقیقت لون چنپ ده شلو ورد گزشک بلوندا آنها کپ کلی داشت داد گرنه دیا وشک کپ گرنه گل مکلک فردی تایدن خانوادگی تایدن قوم خیش تایدن بده آگر دگی نه دی چون که بود قرآن دو چنیم دا سوره انکبوت یکی میرن سپاره دادر شن ان سوره انکبوتن باش شگان آخیده ود الله تبرک اختر نم دیا أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون أحسب الناس آية آدم نرشفون قمانة ديالرمي
شفرن فكرت يالر مي أي يتركوا كأل حالر نقول ثلر أي يقولوا آمنا كأي تلب إيمان تردك والله رسول إيمان ذا جانما ماشين إذا يذقي لنا ما فداك أبي وأمي يا رسول الله أي رسول خدا من إنما تام تام قربان مثلا بذي إيمان ذا يا رسول خدا ثانا يا الله بثان إيمان ذا أي يتركوا كترك ثلر أي يقولوا آمنا كأي ثلر آدم ذا إيمان تردك وهم لا يفتنون امتحان edilmedi ne diye adamlar şufarı gümen etti ya bu diye bozuk da dedi bu yanlış diye Allah Teala iman iddiatı menetinde ba şol iman iddiatı Müslüman doğan hetmin imtihan olmalı iman yani iddiayı muhabbet men Kuday'a gavar yani dediğin la ilahe illallah dediğin Allah'dan başka men layık ibadet itaat muhabbet tanıyım yani من دين أبو خدائي ولا أبو مالي مقلمه أنا يعني نبي تغنشي محمد رسول الله شان طرفنا قلنا فيه خمر دين شان عند شمكتك شمكتك شيء وثم شان إن إدعاء محبة بعد يركتن شان من قبولتتم من دين ديانة قبولتتم الله رسول من قوار يعني نمكتك إن محبتك إدعاءتي دل قلبتو عمل الله نهاية ثابت تتم شني عمل الله شان هن عمل بلن ثابت تتم وليات زندگي ده شني عمل بلن ثابت بليات امتحان يديهم سادة Nemeden çıkayım ki doğrusunu bilen yalancıla belli edilmeli. Muhlisle bilen münafıkla belli edilmeli yalancıla. Ve lekad fetennellezine min kablihim katen. Olurdan avvalki geçerlerde imtihan edildi. Nemeden çıkayım? İddia et yerlerken. Fe leya'lemennallahu lezine sadaku. Ta doğrusular diye Allah'ın yüze çıktın diye. Yüze çıktın Allah bilmendir ona onu. Fe leya'lemennallahu lezine sadaku. Ta doğrucular, sadıklar doğru yüze çıktın. Ve le ya'lemennel kâdibîn. Yalancılar da yüze çıktın diye. O zaman şu tarihler Müslüman doğun. Şunu evet, zindigi attığımızda bitir bir attığı zat bilmeli. Ki din, diyanet için kefe işitmek, gururunu işitmek, tert olmak, parmak çoğmadılmaklık bitir bir tabi zat. Yönü kıyınıntık da burada atma. O da şey, esin ne şu Müslümançılığa düşman mol mol değil, kafirler. Asli bir Yahud, Mesihiyle, Botperestle, zatla bir Müslümanlara barmak çoğmadı, birin namazını maskar edip, birin şişe ayrı dini maskar edip, birin Peygamber'in meyneşi olanı maskar edip, aslında şöyle olmalı. Yani kıyınandık da Müslüman, öz Müslümançılığının haberi olmalı, şu kafirlerin ahlakı, aynen Müslümanın camiatında, Müslümanın üstünde görünüktü. Sureye, وَيْلُ لِلْمُطَفِّف۪ينَ آخرını okuy, آخرنا الله تعالى كافرنا أخلاق لنا يا شو هذا إما قينا نقطة شو هاد مسلمان زندقي هنا بقى مسلمان شو مسلمان تيا وغير دنيا قدر يا أدنى بر السنة بليت هذا إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون إن الذين أجرموا بشك كافرلر كانوا من الذين آمنوا يضحكون إما الله دنر قول لنا قول يا دردية وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ يَرَضَيْكَ فَشَوْلُمْ İmalı adamların yanına geçenle göz kırp yerler diye. Bari ya habıda. Barmak çoğmatı yerler diye. وَإِذَا قَلَبُوا إِلَى أَهْلِهِمْ قَلَبُوا Eğurlukta Müslüman çağırın gördükte khanı vadatına varanına fekihin cak cakla gülüş yerlemiştik. Falanın oğlu yoldan çıkıptır. Falanın şey Müslüman mı? Bol peşin vermem Müslüman diyeyim. وَإِذَا رَعَوْهُمْ هِرْوَاتِ كَشَوْلَرُ görse görseler, kalu, aytiyatlar, şur kafirler. İnne haulâi lezzallûn. Şu Müslümanlar var ya şey. Din diyanete var Avrupa'yla. Gümrah bile yoldan çıkıptır diye baydardılar diye. Kim aydıyan kemmiş Müslüman da oğlum? Kafirin aydıyan kemmiş. Kur'an'ın Allah taşını kafirle şey diye deyip de oraya. Ama kıynantık da La ilahe illallah Muhammed Resulullah ve bolmukluk bizim zindigimizde tehkiki tuğratında gelmeyen sen biz de harakayım din orada O yüzden kafirin ahlakı ara gelttir. O şu Müslümanın kayım durmaklığı, kavuşamaklığı kim için ne mutlu? Kavuşamaklığı şu Müslümanın için ne mutlu bilen. Hakikaten müşkül neyi de biliyorum. La ilahe illallah için. O değil, la ilahe illallah. Allah'dan başa layık ibadet yok. Her Müslümanın vardı sonra Allah'dan başa layık ibadet yok. Ama sen bari Suri Hac oku. Suri Hac. 11 yılın zahit babda oku. Allah tarafı şu taada Bazı adamlar var, Allah-u Teala'nın ibadet ettiyerler diye. Şu Müslümanlar mı kurdun şu? Ki Allah-u Teala'nın ibadet ettiyerler, şirkte ibadet ettiyerler dedi, şirkte.
Hiç kim ben şekim var değil mi? Bir kenarında ibadet yedi, kaptar rakta ibadet yedi, orta gelene. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفِ فَاِنْ أَصَابَهُ خَيْرٍ اِتْمَأَنَّ بِهِ وَاِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٍ اِنْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُب۪ينَ Allah işte da şey bela nisbeti hazirin adı mutlumalarından şikayet etti işte da. Kur'an'ın adı mutlumalarından kez şikayet var. Şunun için de bir sure var, mahsus Allah-u Teala münafıkun naktıra atlarına. Şu, La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyeyim, İslam'ı ve Kur'an'ı tert yaşap veren adamlar değil ya şu an. وَمِنَ النَّاسِ adamlardan badiler ba, مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهِ Allah'ın ibadet et ya. Ne yaparım? عَلَى حَرْفٍ Bırak kenarda deyip, kaptırakta ibadet et ya. Tefsir tebeli, tefsirde ne? عَلَى شَكِّنْ diye. Bir şekte ibadet et ya Allah-u Teala diye. Ne yaparım o? Hiç kimin ne şunu dilbirine aitmiyor ki. Allah sana amala ediptir. Amalı belli etti ya şu an. Doğru Allah'ın ibadetini ne diye. Kaptar raktı gelip ya. Ne yaparım? Baştan ayın ayeti aydayın. وَمِنَ النَّاسِ adamlardan badiler ba مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفِ Allah'ın ibadeti ya bir kenarda bir şekilde. Ne yaparım? فَاِنْ أَصَابَهُ خَيْرِ Eğer alpar yani ona hayır yetti şu an. Hem mi kişi Allah kuvvet veriyor, berekeller veriyor, dükkanını zayinle, müşterilerini zayinle, günahsızlıkta zayinle, elli nimetçilik, ne yaparım böyle adam? İtme'en nebih, mutmeyin mi oluyor diye, alpların yolunu kavuğumun. Elli nimetçilik oluyor, hem mi kişi öptü, Allah kuvvet verdi. Ve in asabettu fitne, eğer bir müşkülü yetişe ata, din direkli, diyanet direkli, Kur'an'ı oraya yazacak oluyor, Sünneti oraya yazacak oluyor, İslam'ı oraya yazacak oluyor, mamula sonu oraya, maaşırı sonu oraya, hanımada dari sonu oraya. Ve in asabettu fitne, müşkül gelene ne mi diyor şu adamla diye. Her ki Allah'ın şekli ibadet eden adamla, Allah ne olur kaptırrakta ibadet eden adamla, doğru meydan ne de? İbadeti Kuda'da meydan ne de? O kaptırrakta ganimet bul kirpen adamla. Ve in asabettu fitne, eğer bir müşkülü iş onu yetse, kıyınçılığı gelse, inkalebe ala veçi, izni oluyor diye Kuda'yı. İzine uğurluyor diye. Burada hakikat biliptir. Etecek bulduğu ne? Attak ya Allah. Sünneti mutabık kozak oluyor. Attak ya Allah. Kur'an'ı mutabık kozak oluyor. Attak ya Allah. Akiden haklığını biliptir. Böyle şeyle diyorlar. Attak ya Allah. İzak etti. İnkalebe ala veçhi. Mamunlar rebevi halal haram anlattı. Ay ne ediptir falan. İzak etti. İnkalebe ala veçhi. Toy İslami tutacak oluyor. Üç yerler de hindasından. Pullak çıktı ya Allah sana. Üstünde ne? Pulgu yok diyorlar sen bunu. Bar burta var helin arasında, ne böyle? Sen kaçık bana on kağıdını salmalı, o da kaçık bana sen kağıdını salmalı. Şunun anında bir yavrayı sokmayın bakayım. Ah diye unuttu bunun adamında. Düşünüptür o, doğru da namahrem o bu lan. Namahremle arasına girmeliler o. O muşkül atlar diyorlar sen başına. Kıyınca, o bu taraf toy ettiyen, niye tık et bir yerden? Muşkül talyallah, Kuday takılın şöyle ne mi diyor? İnkalebe ala veçi izni vur dedi. Allah Teala ne mi diyor şöyle adamı biliyor musun? Hasiret dünya vel ahiret. Dünya ahirette bir etbaksı dedi. Ne dünyada bedbaht? Son ki Allah Teala'nın mededi, nusreti, Allah Teala'nın fadlı keremi ne bilen? Takva bilen. Ve men yettekillah her kim günahdan korksa, Allah'dan korksa diye ne? Günahdan kasta diye bittiği. Yec'al lehu makhraca, Allah sana yol açacak. Ve yerzuqhu min haythu la yahtasib. Güven etmeyenin içinde olacak. Ama bu takva ihtiyar etmedi. Allah'ın hak açık yolunu bağladı. Allah güven etmeyenin yerine yeteceğine bağladı. İdyan yine ayet geliyor. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهِ Her kim Allah'dan korksa, günahını terk etse, يَجْعَلْ لَهُ مِنْ اَمْرِهِ يُسْرًا Allah çok işin öyle bunun asan edecek deyiptir. Takva ihtiyar etmedi, onu bunu kefinden çıkayım. Günah bilin muptala olur, günah olur gitti. Allah öyle asan edecek işini, kinsiri okluyor. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهِ يُعْظِمْ لَهُ اَجْرًا Pahadasını kop edecek deyiptir, sokabından da kalıyor. Hasiret dünya ve ahiret diyen şey. Dünyada Allah'ın mededi, nusreti, şöyle adamdan katbol ya. Ve yu'zim lehu ecra. Günahdan çekilmemiş hatta. Sevabından ne mahrum oluyor? Ve huve yetevelle salihin ya Allah Teala. Salih bendeleri karsazı yetiyen, işi doğrulayan kim? Şu defedeki doğrulayan. Şu zat-ı mukaddes. Kimin seni yoktan bari etti benim hudayımız. O zaman şu da demem Müslüman doğun. Şu zindigimizde, alpariya sürgünümüzde, hasta şu bizim öz cemaatimiz var ha. Din diyanette kefeş etmekleri en ötüpariyen yer bil. Ya ne çoğun soğuktu da biliyor musun? Yürütüp burada aydıp ne ettin? İlerideki iki tane germükünü getir içinden. İki tane Türk önökkeye gülü, ötsesin bana ne mi? Peşin kaptanına otin, kalkıp bari ya da yiyelişi. Sinmiyor içine.
milletin kefi alparyan din diyanat yolumunda bana ösparyan yelsi. Yöresen ne yapayım? Pezaran yapayım. Elen otuyun da yöresen ne misin bana ne? Din diyanatı Müslümanlığın sıfır. Hey whatever. Ahti de apalım olman adana. Ki gelip muhafiz etsinle. Barmak çoğmasınla. İzinden, övünden, ardından gülsünle. Baştaki mezmelerde, üç milyonlarda sen giyin ama gıybet töhmet etsinle. Bolsa olsun ne mi? Ahti de attı ne mi? Bolmalıyım oluşu da. Lokman Aleyhisselam aydan yardımdan çıktı. Lokman Aleyhisselam şu oğulcuğuna ne mi fikret böyle o da? Ya bana yey oğulcuğum akimis salat namaz doğru sorusunu yerine getir. Ve'mur bil ma'ruf yaşa çağır. Venhe anil munkar telekeden kaytar. Vasbirin ala ma asabek. Şu alparyan yolunda kıyınçılık badettir oğulcuğum dedir. Vasbir sabret ala ma asabek. Şu alparyan yolunda sana muşkula at gelir diye. Namaz doğrusunu yerine getirecek mısın? Yaşa çağıracak mısın? Telekeden kaçıracak mısın? Vasbir ala ma asabek. Sabret diye. Sabır ne mi mukabiline oluyor? Kıyınçılık badi o de. Sonra ne yiyiptir? Bu genel adet diye mukadip verme. İnne dâlike min azmin umur. Bol molin oyası diye. Bol molin oyadı ne hemen şey? Sabretmektir. Yaksa çağırmak, yamanından kaytarmak. Bunun hem bizim vazifemiz. Peygamber Kudaysam ne mi diye? Men lem müvakkir sagirene. Men lem yerhem sagirene. Ve lem müvakkir kebirene. Her kimi ki bizim ümmetimizin, ümmet-i Müslümanın avuncaklarını rahmetmedi. Ulu yaşlılarını hilemedi. Ve ye'muru bil ma'ruf. Yaksa çağırmadı. Ve yenhe anil munker, telekeden kaytarmasa feleyse minne, bizim ümmetimizde ne deyip kullu? Dikkat et hadise o da ne yapayım Peygamber sen? Her kim ki kişicikleri rahmetip yaşlıları teyremede ve lem ye'mur bil ma'ruf, hadisi kamil okuyup bilmedim. Yaksa çağırmasa ve telekeden ne kaytarmasa leyse minne, bizim ümmetimizde ne deyip vay bahal ola demi ki o da Peygamber ne diye aleyhissalatü vesselam yaksa çağırıp yamandan kaytarmadan min umutunda ne dedi? Vay bahal ola demi ki teleke ağasını çağır ya yaksıdın ne metti alt kalıya adamlar. Ki Allah Teala Kur'an'da sırahatın şu adamları ne mi? Münafık deyip dur. Sen lağıl edebilmeyen zaten doğru yönü. Allah kuvvet vermeli gayreti de orayı. Vel münafikûne vel münafikat erkek münafıklar, denanlı münafıklar, helilerden ne var şu? Bağduhum min bağd, badisi badisine minleş ne metti yerlenmeyen? Ya'muruna bil munkar teleka bir yalla diyor. Şeriatı doğru tert etti Allah'a. Ve yenhevne anil ma'ruf. Bir adam doğru olup veren bak. El çek baba ne yapıp yazın onu. Bir tek başına koşuyor. Sen cevan akıyım sen. 40 yaş var hani. O hazar gidip gelirdin hani. Kuday sakladın doğru. Münafık adamdan aitken kefşi. Münafık diyen de şu kaptanın tam motorunu şakıyor. Şu münafık diyor. Sıfat var ağrı de biliyor. Sıfat var. Mu'minlerin sıfatları ne yapalım? Vel mu'minuna vel mu'minat. Erkek mu'minler. Denan-ı mu'minler ba'duhum evliya-ı ba'd. Bazisi bazisinin kömökçüsü. Haydi burada hatta. Ne met geldi? Ya'murune bil ma'ruf. Yaksa çağır geldi diye. Camada benim vazifemiz. Mu'min mu'min yaşayacak olsak camada ya'murune bil ma'ruf. Yaksa çağırmalı. Ve yenhevne anil munker. Tedekilerine kaytanmalı. Ve yuqimune salat. Namaz cemaat mi okuyamalı. Ve yu'tune zekat. Zekatı vermekle. Ve yuti'une Allah'a ve Resul'a. Allah benim pekhımına o yaşamalı. Taze zekat. Ulaike siz cemaat diye Allah'ta. Ha siz cemaat diye ki şey bir aşak et böyle seyirhamuhumullah. Çalamıkta Allah sonra rahmeder diye. O zaman şu da dedim o da mu'min mol bir aşak zamanı. Mu'min mozak olsak yağ sağa çarp yamandan katılır. Bak bunu gözeyi fahamadır. Lokman Aleyhisselam'ın kebi gözün avunda olsan yağ sağa çarp yamandan katılır. Din diyanete rahmet çekecek olsan oğulcuğum vasbir alama asabek. Sana ne emin deyip bilen Badr zamanında. Sen boynu koçun deyip bilen Badr zamanında. Sana yettim deyip bilen Badr zamanında. Vasbir alama sabret. İnne dâlike min azmil umur. Bolmalin oyası oğulcum deyiptir. Şu bir tebii rahat deyiptir da. En de şu an tuva vursan imanın oyalı böyle çeyren yok da. Şu din orada sen diyanete gezecek bozak, ıskamet edecek bozak, şu orada bozacak odak mısın ben? Bir tebii rahat milletin kefi gurunu. Burada da hıyal etmeme başça burada mukadip sana. Benim kadim Türk Müslüman sallamın ne der ki? Gelip bir hatta hiç kep diyor Kur'an'ı da manu okuyun da manu okuyun okuyun da okuyun ya. Ama Kur'an sünneti mutabık olacak bozak. Sıdatlı Müslümanlığın evimizde. O zaman şu tarihden inşallah sıdatları Allah deyip kaptanını sürtmeklik gerek. Ve avval ahir hakkı tapmak da giyin. Yani hakkı tapmadan meter ne mi giyin? Hakkı durmak giyin. Hakkı da tapacak olan tomoşa şu vaat. Haydi doğru hayır kim burada deyip ama doğru kalır sana Kuday Tadan dilesek Allah hakkı kök eder. Ama hakkı durmak ondan meter giyin. Çünkü ne? Bunu durmalı. O da kuvvet durmalı. Ölün çağın durmalı. Ta dememek durmalı. Ona da ne etmeli? Ona da Hazreti Namaz okuyup dua etmeli. Ya Allah seni asan et. Doğru ne bir de çündürdün sen. Yani bir de asan et bir de. Sabit kadem duruyor. Ödümüz denen oğlan uşamını bilindi.
على تنجم توفيق بلهن، والسلام عليكم ورحمة الله. بيجي قرر من كل